Bon bini na e kurso Tèst bo idioma. Siguientemente lo duna un deskripshon di e kurso. Si bo ta kuminsá e kurso aki, ta pasobra bo ta un maestro multilingual. Esaki ta nifiká ku probablemente bo ta dominá por lo ménos kuater idioma. Pabien! E kurso lo ta partí den ocho unidat, di kua kada dos unidat lo ta dediká na un idioma spesífiko. Pa refreská e dominio di idioma, lo para ketu na e foutnan mas komun kometí den nos konteksto. Lo tene kuenta ku e puntonan mas relevante ku ta bin padilanti den enseñansa i lo kompará e idiomanan ku otro pa sostené nos abilidat multilingual. Kada unidat lo tin un tèst pa diagnostiká bo propio dominio di e idioma en kuestion. Na final dje kurso bo lo tin un bista balansá di kon bo propio dominio di kada idioma ta. Nos ta introdusí aki e logo dje kurso. Manera por mira, por rekonosé e strea di nos bandera nashonal. Kada punta dje strea ta representá un di e kuater idiomanan mas papiá na Aruba, esta Papiamento, Hulandes, Spañó i Ingles. Ban bèk na e logo dje kurso. Meskos ku e strea ta representá e kuater direkshonnan di di e kompas, nos a mira ku e ta representá tambe nos multilingualismo natural. Banda di esaki, sinembargo, tin aspekto esensial ku ta karakterisá e kurso aki. Laga nos kuminsá ku e promé, SAM. E kurso Tèst bo idioma ta un fundeshi importante den desaroyá bo propio dominio di e idiomanan pa por ofresé tur e inovashonnan ku sam ta trese kuné. Un di dos aspekto esensial di e kurso ta e echo ku lo traha ku e Kuadro di Referensia Europeo pa Idioma, CRE. CRE, mihó konosí komo ERK òf CEFR, ta e kuadro ku ta konta pa tur idioma i ta sali for di deskripshonnan di kiko bo por hasi ku idioma, asina yamá can-do descriptors. E kuadro aki ta usa e nivelnan A1, A2, B1, B2 i C1 i C2 i ta promové un aserkamentu funshonal komunikativo riba idioma. Kisas bo por rei kaba kiko ta bin awo. Ta trata di un konsepto hopi revolushonario den e mundo di idioma i didáktika di idioma. Ta trata di translanguaging. Translanguaging, ku ta uso di tur e konosementu di idioma ku nos tin pa por usa stratégikamente den proseso di siñamentu, ta un didáktika indispensabel den nos konteksto multilingual. Den e kurso aki nos ke stimulá tur maestro pa aktivá nan konosementu multilingual pa por apliká e didáktika aki efektivamente den nan klas. Por último nos ta yega na e I, ku ta para pa ingles, pero tambe ta para pa I di idioma i I di integrashon. Realmente nos kier promové un aserkamentu interdisiplinario riba idioma, ku ta nifiká ku idioma ta enserá hopi mas ku solamente regla. Idioma ta kultura, arte, ekspreshon, identidat, pensamentu, siñamentu i hopi mas. Asina tambe e shimaruku ta representá e idioma papiamento i su potenshal multilingual. Ta mira shimaruku komo e metáfora pa papiamentu. Den e kurso lo rekonosé tur e karakterístikanan ku un shimaruku tin en komun ku e lenga papiamentu i spesialmente pakiko ta asina importante pa sigurá ku nos por sigui saka e potenshal afó tantu dje fruta aki komo dje lenga úniko aki pa e desaroyo sostenibel di nos komunidat. Pa konkluí, nos ke resumí ilustrando e esensia dje kurso aki den un imágen rekonosibel, ku lo bin bèk na un manera kreativo den e aktividatnan. Nos tim a traha hopi hopi entusiasmá na e kurso i ta spera di por kontagiá boso ku nos pashon pa idioma. Nos slogan pa e kurso Tèst Bo Idioma ta bira, Ban krea strea ku kuater idioma.